Ортчем арняе Шаркан ёросысь Шонер гуртысь чыпетэз ву кырыны ӧдъяз ни вал. Гуртоос люкаськыса та интые сюй ворттӥзы, вузэ лэзизы, чыпет пушкысь висъетъёссэ басьтӥзы. Но таин кышкытлык ӧз быры на, ӝоген бусыосысь, сикысь ву васькыны кутскоз. Кышкыт луэ та пруд соку, куке сикысь сюй, это, лымы вырӟе. А таӵе марымъёс дыръя, потому что Шурысь, Шарканкаысь, Былипкаысь татчы со уг пыры, та чисто родниковой гинэ. Сикысь вырӟе ке, если зол ӝог шунтэ ке лымыез, соку вот кышкыт, тӥни та может переполниться и, это, вылтӥз бызьыны. Во, соку кышкыт, может кырны шуса. Та сюрес гуртоослы кулэ, со пилорамае вуттэ, нош отын калык ужа. Шонер Шаркан гурт поселение пыре. Та тыметэн ӵош муниципал кылдытэтлэн 20 прудъёсыз, куатез кузётэм лыдъясько. Соослы та вакыт бадӟым саклык, вань уж ас кужыменызы быдэстӥське. Нимысьтыз сыӵе администрациос уксё уг висъяськы, нимысьтыз статьяос ӧвӧл, но сыӵе ужлы ми кылдытӥськом нимысьтыз сыӵе аварийной комиссиос, кудаз пырисько предприятиос, кудъёсызлэн вань котькыӵе техниказы. Ми тодматӥськом со ужъёсын соосты, тодматӥськом, кыӵе ужъёс нуыны кулэ луоз, если, шуом, тымет кошкыны ӧдъяз ке. Шонерын та тыметлы быдэс гуртэн кузё кариськемын, дэмен чакласа возё. Уката ик гужем та интызы чидонтэм луэ, шуо. Тымет котырын ӵуж-ӵуж италмас будэ. Гуртысь егитъёс ярдураз мунчо пуктӥзы, татын пӧртэм шулдыръяськонъёс ортчыло, пыласько. Нош 50-тӥ аръёсы ай Раиса Осотова та интыын колхоз кунянъёсты возьмаськом вал, шуэ. 80-тӥ аръёсы колхоз кивалтӥсь татчы тымет чыпыны косӥз. Туж шулдыр гужем луэ. Кажной ар юсьёс пуксьыло. Пиналъёс Шарканысь учкыны особенно юсьёсты ветло. Туж интересно. Туж шулдыр. То кык пар, то сизьым кузя луо, то тямыс кузя луо. Пи но одӥг аре поттӥз но, оконя вал. Нош кӧня чорыгез луэ, шуо. Тани йӧ шуназ ке, татын векчи чорыгъёс, куатьтушъёс люкаськыны кутскозы. Пиналъёс соосты ас лэсьтэм сакъёсынызы котькуд ар кутыло. Туэ но озьы ик луоз, уго 40 ар куспын тымет котырын йӧлолъёс но кылдэмын ни. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».